D'ADR ass selbstverständlech och eng Partei, déi sech ganz staark asetzt fir de Kampf géint den Terrorismus. Ech mengen, dat ass eng Evidenz, dat brauch een hei net extra ze betounen. Mee mir soen awer och gläichzäiteg derbäi, wa mer dat maachen, muss mer de Rechtsstaat integral respektéieren. An dat heien ass an deem Kontext keen harmlose Projet. Ech mengen, den Här Roth hat a senge Bemierkungen dat schonn ugedeit. Mir hunn hei éischtens déi Notioun vun der preventiver Repressioun, déi extrem wäit interpretéiert gëtt. En anere Kolleeg hat elo just gesot, datt et eben och duergeet, wann een iergendwéi do bedeelegt ass an der Virbereedung vun engem Attentat, ouni missen vun iergendengem speziellen Attentat ze wëssen, an dat Element vun der Intentioun ass do net kloer, an dat vum Wëssen ëm de strofrechtleche Charakter vun deem, wat ee mécht, oder d'Intention dernière ass och net esou evident. Dat heescht, mir mussen hei wierklech kloer maachen, datt dat heien e Gesetz ass, wou de Rechtsstaat en tant que tel interpelléiert ass. Dat Éischt, mir maachen do e puer Iwwerleeungen. Déi éischt ass, an dat ass eng, wou ech mech driwwer freeën, mat e bësschen och Schmunzeln, datt déi Gréng hei zouginn, den Här Margue ass jo e Gréngen a sengem, a sengem Rapport, dofir, dat ass eng vun den Ursaachen, firwat en eis esou gutt gefält, datt den Terrorismus profitéiert, steet hei, vun de Flux migratoires. Mir hunn, wa mir dat gesot hunn, et ëmmer geheescht, Ma nee, ma nee, dat sinn alles Refugiéen an déi sinn hei gebuer zum Deel. Och dat ass wouer. Mee et ass schéin ze gesinn, dat elo hei och déi Gréng schwaarz op wäiss soen, Nee, d'Flux migratoires kënnen och eng Cause si vun Infiltratioun vun Terroristen. Mee d'Natur vum Terrorismus sinn net nëmmen déi massiv Attentater, déi den Här Margue eis rappeléiert huet, dat sinn tragesch Evenementer, mee den Terrorismus gëtt ëmmer méi asymmetresch. Et ass elo esou, datt einfach Messerattentater, déi si bal net ze verhënneren. Dat ass extrem schwiereg. A mir als adr soen, mir musse selbstverständlech d'Police, d'Geheimdéngscht stäerken, fir kënnen präventiv ze schaffen, ëmmer strikt am Kader vum Rechtsstaat a vun deene Mëttelen, déi do méiglech sinn. Et gëtt och opmierksam gemaach op de Rekrutement an deem Rapport. An do och soe mer, beim Rekrutement hu mir zu Lëtzebuerg hei och e bësschen d'Aen zougemaach. Mir haten d'Diskussioun als adr ugestouss mat bei der Reform vum Nationalitéitegesetz, wou mer eis gefrot hunn, Gëtt et dann net Ursaache fir engem d'Nationalitéit ewechzehuelen, zum Beispill wann een higeet an et Et geet een an eng Arméi, eng irregulär Arméi oder eng auslännesch Arméi, déi aktiv géint Lëtzebuerger Interesse virgeet. Ass dat net eng Ursaach oder wéi ass eise Rechtsinstrumentarium, fir mat esou Situatiounen ëmzegoen, eng net kloer Fro an eiser Legislatioun? An och do musse mer dann mol eng Kéier nobesseren. An dann en nächste Komplex, wou mer mussen iwwer nodenken, déi Direktiven, déi mer hei kréien. Sinn déi eigentlech nach ëmmer am Aklang mam Rechtsstaat a mat eisen Interessi, esou wéi mir eise Rechtsstaat interpretéieren? Mir hate gëschter eng Diskussioun hei ëm d'Ausweidung vun eisem Strofmooss op 3 Jor, vun engem Mount op 3 Jor. Ech iwwerdreiwe elo e bëssche karikatural, wann een en Dëppchen iergendeppes, eng Substanz doheem stoen huet, dat ass eng Iwwerdreiwung, ech ginn dat zou, mee just fir Iech ze soen, wa mer bis ufänken, Iergendwou d'Strofmooss wäit auszedehnen, ass de Risiko ganz grouss, dat dat en Effet huet, deen dann ëmmer méi wäit ëm sech gräift. An hei ass dat och vläicht esou. Mir hunn eis gefrot, Déi Direktiv, ass déi nach den Droit fir d'Demokratie oder ass et den Droit, deen demokratesch Rechter e bësschen a Fro stellt? Mir hunn dat bei der Meenungsfräiheet, mir hunn et och e bësschen hei. Ech mengen, de Parquet général huet hei geschriwwen, Le texte de la directive dépasse amplement les principes fondamentaux qui régissent le droit pénal, notamment en matière de participation, de complicité an esou weider. Wou sinn nach déi Éléments constitutifs vun enger Strofdot? Dat sinn Interrogatiounen, déi de Parquet stellt an déi weisen, datt dat Rechtsinstrument, wat mer hei sollen ëmsetzen, absolut kann an esouguer muss hannerfrot ginn. En ass, et sinn aner Dispositiounen dran, do hunn da verschidde Geriichter gesot, bon, dat oder Parqueten, dat wär net néideg, wär eng Insécurité juridique. Mä ech mengen, dat zentral Element ass einfach, dat mer hei net méi genee kënnen de Strofbestand wierklech delimitéieren. An dat ass awer e prinzipiell, e fundamentaalt Prinzip vum Rechtsstaat, mat mer genau do mussen oppassen, dat eng Strofdot extrem präzis beschriwwen ass, fir eng Rechtssécherheet kënnen ze hunn. Dann ass eis och opgefall, an engem, ee Geriicht huet geschriwwen, mir sollen dat dann awer unhuelen, dat, déi, dat, den Avis wor sech och bewosst, dat do vill Insécuritéiten dra sinn an esou weider. An da schreift dann e Geriicht a sengem Avis, mir sollen et awer huelen pour éviter des discussions superflues au niveau européen. Pour éviter des discussions superflues. Mee do ass eis Äntwert, Wann et ëm d'Verdeedegung vum Rechtsstaat an d'Verdeedegung vun de Mënscherechter geet, gëtt et keng Discussions superflues, och net mat Bréissel. Mir hunn eis dofir anzesetzen an eis eis Magistratur, eise Pouvoir judiciaire huet sech och derfir anzesetzen, datt d'Fräiheeten, d'Demokratie respektéiert ginn. Mir stëmmen dat hei mat, well eng Rei vun Dispositiounen, déi besonnesch diskutéiert waren, herno net méi, zemools de Paragraph 135 18, net méi am Text waren. Mee mir froen eis awer och, ob net iergendwéini elo an nächster Zäit e Prozess géint Lëtzebuerg ugestiwwelt gëtt, dat mir déi Direktiv net komplett ëmgesat hätten an dat dann hei erëm eng Diskussioun opkënnt an dat dann dëst Parlament dat, wat et elo déi Kéier net wollt, vläicht dann unhëlt, well mer vläicht de Prozess jo um Europäesche Geriichtshaff kréien. Mir warnen als adr, mir sinn absolut der Lutte géint den Terrorismus verschriwwen, awer mir wäerten als Partei ëmmer oppassen, datt dobäi déi grondleeënd rechtsstaatlech Prinzipien net a Fro gestallt ginn. A mat engem Text wéi deen, dee mer haut virleien hunn, besteet de Risiko, a mir si ganz no drun, dofir, mir stëmmen et mat, awer mir warne gläichzäiteg a mir wäerte ganz gutt oppassen, datt dat an Zukunft net méi wäit geet wéi dat hei.